Namhlanje uLumkani uze apha eDanone from Friday around past 4. Fumana kwam i-call from the first client eJelway. Hange ndikwazi uphinde ndisuke efowunini. Ii-calls zitsho ngapha. Ndaphinda again on Saturday ndavuka ndaza kwii-clients zam ndizinceda ukukleyima. We've got about i-75 yee-claims esezikhona already, but there's still ezinye ezikhona esaqhubekekayo. Uncedisa ii-clients zam, ubajoyinisa, ubakhera to claiming. Kum ngumsebenzi wam endiwuphilayo. Umsebenzi wokwazi ukunceda umntu yeyona nto bendiyithanda, bendiyiqalela nokuba ndifunde ndikwazi usolva iproblem yomntu. So ixesha elinintsi iiklayenti ndidibana nazo zineengxaki zazo. Siphethe sincokola engeza kwiinto ezininzi. Nangoku bebegqiba ogqitha omnye ubhuti wathi xa sibona nina siye sanethemba kakhulu. I don't think kukhona idawuti kwiklayenti yoba andingangamthathi uLumkani. Unesten ungenasten, because umlilo ufika njengesele. At least ma ulila uzazi unethemba. Ungalila namhlanje but tomorrow iinyembezi zakho zokosuku. As long as uzawuzazi into yoba ndinaye uLumkani wam ekugqibeleni.